Nos ta akinan na Coral Springs, na unda ku nos ta den e kobertura di loke ta trata e partisipantenan di Aruba ku ta partisipando den e Artistic Swimming. Tin ta konosé komo Synchronized Swimming, tin ta konosé komo Water Ballet. Ofisialmente algun aña atras e Komishon Olímpiko a kambia su nòmber pa Artistic Swimming i akinan na Coral Springs, Florida nos tin partisipantenan di Aruba ku ta partisipando den evento aki. Nos ta kombersando ku Jesse Velasquez, kende ta e lider di delegashon, pa konta nos un tiki kon a bai ku e kompetensianan. Bon tardi. Wèl, e kompetensianan te awor aki ta bayando hopi bon. E muchanan a representá mi ainda hasi e figuranan. Cual surprisingly a lo bay hopi bon pa tur nos atletanan di Aruba, dus incluyendo e novice cu ta cinco atleta y nos tin e intermediate cu ta dos atleta di Barracudas Aruba cu ta representando nos aki na Anacor. Cuanto total a biaha pa bin participa? Un total di shete atleta a biaha cu dos coach. Nos tin un coach cu tabata cu a bin aki na mes cu nos y nos tin un coach cu di Aruba el a sali pa pa yuda nos. Con con e preparacion ta bay pa un competencia asina aki? Dus cuanto siman prome e muchanan ta prepara y kico bo ta bisa nan? Wel, nos a haña e e e cos oficial na december cu nos ta biniendo Aruba of cu nos ta biniendo Coral anto. Anto eynan caba e Preparacion a cuminsa duro, dus nan tabata train cinco dia pa siman, echt dos ora largo pa un pa nan bin representa Aruba of Barracudas den duna un bon papel den esaki. Dus conhuntamente cu e mayornan nos a logra cu ya nos tur a logra bin hunto y nos ta keda hunto te na final. Conta mi tiki di emocion, conta cu emocion ora cu bo wak e muchanan ta drenta awa? Wèl, e emoshon ta hopi haltu pasobra pa sinku di nos atletanan esaki ta nan promé kompetensia internashonal. Dus bo tinele komo klup i komo mayor bo sa bo bo ta get excited i vooral ku manera nos a wak ku awe kaba den e duet i den e figuranan ku a wòrdu hasi mi inta e muchanan a duna un bon papel ku bo ta bisa bo sa wow e ta ta bale la pena tur e training tur e kosnan ku nan a pasa durante e temporada. Kua ta e otro paisnan ku tambe ta presente a pesar di Merka? M'a komprendé tin Cayman Islands, Ecuador i mi ker sa tabata tin unu mas. Unu mas Jamaica. Jamaica, Jamaica. Dus nan ta e e paisnan ku t'ei i tin diferente. Dus Orlando, Fort Lauderdale, Miami, Coral Springs mes tin tin diferente. Pero Cayman Islands Ta esun ku a val mi op hopi pasobra nan ta un grupo di hopi gran, nan ta hopi grandi dus. Pa loke ta trata e resultado, Aruba a sobresalí den e kompetensia aki. Den e premiashon a sali ganadornan Isabella i Jocelyn ku medaya di silver den e figuranan kategoria nuebe pa dies aña novice. Na di 12 lugá Camila den figura 11 pa 12. Den duet, Joslin i Nincia a gana medaya di oro den noves nuebe pa dies aña. Den kategoria solo, Zoe a keda na di terser lugá den 11 pa 12 aña. Den kategoria intermediate, Kaylee a keda na di kuatro lugá den nuebe pa dies aña i den intermediate teams na di tres lugá noves 11 pa 12. Un pabien na Aruba! Den e kompetensia internashonal aki di natashon artístiko. For di nos USA Desk, ami ta Mark Benson Dance.